Pusing to kami te Pak RT kalau begini. Mana? Oh, mana? Bikin ki dulu kopi. Capek ayah dari tugas. Wah, hansip e. Niga si mugoreng emakna? Emak manu, na tidak pernah kusa lihat menikah. Kenapa ko tiba-tiba panggil emaknya? Wah, iko tu. Latihan ka itu anu, siapa tahu nanti ada rezekiku. Menikah ka, ndak malekko lidahku panggil mamaknya. Oh, latihan ko pale. Kenapa pale mukamu talipa tujuh saya lihat? Ada masalah apa kamu? Ini Pak RT dikasih saya gaji 20.000. Tidak cukup dipakai pergi bajoge ini. Ai, tama na jolo bolae. Apa lain lu ita bahasamu? De metta matu iko lu rujuk ko lu rumah sakit dadi sureng. Impoloker apa pale ini yang melengket di dinding? Nah, itu mi kasih pusing ka, Asip. Kekurangan satu karyawan ka. Tidak mau ko jadi karyawanku? Bertanya ka dulu kerjaan apa? Intinya ini pekerjaan, Asip, menguntungkan sekali. Kalau bilang mau ko siap, resmi mau ko rekrut. Siap. Oke guys, hari ini kita akan melangkah ke Portugal. Satu mawar dari bosku, maju, maju karyawan. Wala we, wala we. Lima mawar lagi guys, maju. Wala we, wala we. Terima kasih Pak Bosku, topi-topinya. Maju karyawan, 80 langkah. Kita akan pergi ke Portugal malam ini ya guys ya. Jangan lupa selalu support di sini Heri bersama kita karyawan. Ternyata bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya. Wah, Sang Saka. Sang Merah Putih. Hormat naseng mo sama ne. Ai, malasa-lasa wita iya Pak Imam sibawa Pak RT. Mengka tappa hormat bammi ko tengana laleng tangesso. Ai, mengka lo mappissa ko deng ajikku. Tegap, gerak. Upacara selesai. Berjalan. Eh, Pemang, maneng kamu pabuar bawang mi upacara e? Aga di Pak RT pengkabami serre. Muselengki. Ai, lisu bani ya Pak RT. Apa bantuan kita aja di tu gaga. Atenna moko je waseng, Pak, pura moko data. Weh, nyamang pasenni kalau pura manre, nappa lupa maneng senni, inrengi kalau pura iwaja. Aga pi malam ingerang-ingerangmu ko purani muaja, Ucu? Deng Aji, mau ka bertanya, kenapa kalau sudah ki makan tuh kenyang ki? Oh, aplikasi baru lagi tuh, Cu. Karena saya kalau sudah ka makan, langsung ka mau makan lagi anak-anak yang malebbai isinna. Tapi Ucu, mau ka bertanya kembali ke kamu. Mau ki bertanya apa, Deng Aji? Mana lebih sakit, Ucu? Sudah makan tidak minum atau sudah makan tidak merokok? Lebih sakit lagi kalau berharap ki ke orang, padahal bukan ji kita nasuka. Deng Aji, engka melo podakki, penting ladde iye. Ais, aga ji tu iko tappa engka bamu serre? Deng Aji, pergi maka pale dulu saya main. Iya, hati-hati ko. Iya. Iko Pais, aga tosi melo makkutanang? Iyaro po Ima si Bapak RT Deng Aji, nulle namulle toni lasa. Maneng kamu asa namulle lasa? Apa maneng ka tappa hormat bammi ko tengana lalengnge? Awwah, iko tu. Iya tu nahorma, apa i ulengnge ulang taungngi negarae labeleng i Saudi. Oh, aga ha, wallupai tu. Melo ka pale jolo tama iya manre Deng Aji. Tamano manre, pura toni tu aga manre Ucu. Bae, lupukku nasedding. Wah, gaji pakkanrangi. Ucu. Hi, magi tu mugora? Ucu, Deng Aji, nacappuri ka nanre sibawa pakkanreang. Ais, bahayana tu, Ucu. Lalu jokka saliwengnge. Hai, pusing tong kayak temakku, sedding Ucu. Aja na je mumacek ko nacappuri ko Ucu pakkanre siba nanre. Apa waseng melo mato masuk bantuanmu ko Pak RT? Masalahna Deng Aji, ero bantuang melo masuk siba Pak RT, tania berre. Tapi aga pale? Bantuan kessi mi siba semmeng melo masuk, tania berre. Ko kessi mi siba semmeng melo napassu Pak RT. Cocok ni tu. Iya banna tu yolo bole te dapara e. Mate konni, to jokka na ko bolana. Melo ero bantuangnge. Bae, cocok ni tu pale Deng Aji. Siapa tau engka anak makkunrainna Pak RT wedding ka tapasisseng. Engka memang ga anak makkunrainna Pak RT? Ah, engka to asa di Deng Aji. Apa biasa muita engka anak makkunrai massere ke bolana. Ko de to salah pakkita. Oke pale, to jokka na matu konni. De toji iga roja-roja, Pak RT tette makkuiki lo bolana Pak isi wae. To tu Deng Aji, engka mu ketok-ketok mukki, engka mu tu yase. Ai, aga je iko gara-gara bantuang loki tengnga benni bolana te makkui. Wah, Deng Aji anak natomi je anu. Ah, ero pale tunya. Assalamualaikum. Ada jiki di dalam, Pak RT? Oh, Pak RT. Engka mugi ji Pak RT laleng. Masa gamani ti panga. Iko Pais. Bah, tenang ni Deng Aji. Engka mui tu laleng. Apa iya tu Pak RT anak rumah-rumah. Majarang masuk ko wenni. Buka bawang ni pale itu tangga ni. Pak de tu tu tidak talaca e. Ah, Pak RT, Pak RT. Bae, Pak RT, tacipi katanga, Pak RT. Bae, engka mugi pale di situ, Pak RT, de tamette-mette. Ih, kumu pale, wasa kunangi panga. Aga malo tengnga benni ku bolaku. Anu je wasa ki Pak RT, ulo bolata siba Pak Isse, apa makkedaki wenni, engka bantuan tasu melo massu. Engka melo melo massu Deng Aji, tapi de pernah dapi wettunna. Deng Aji, coba ni, tepu sigarip ni. Ayang tadi salah dek. Pak RT, engka je sebenarna tujuan laikku lo bolata. Eh, aga je tu? Lele tu je wita La Pais siba Deng Aji. Engka gere naseng La Pais anak makkunretta, melo gere lipasisseng-sisseng. Puah, puah, modus maneng mo pale sipadua melo-melo bantuang. Engka pale tujuan sebenarmu. Siapa tahu weddikki sisumpung Pak RT. Eh, pelo aga je lo nesu Pak RT? Au, de nanre ka sogokeng, karena aku monre maka rejinge. Biasa mitu massere lettu subuh. Alhamdulillah Puang, tapasiruntu na kasi calon beneku. Iya kasi, metta tongeng usappareng anakku allakkengengnge, tapi tuli batal mi kongka lo letturiwi. Suro gare jolo giling anakta Pak RT. Penasaran tu ka sedding mitai. Anangkat, tunjukkan pesonamu. Pais. Eh, Pais, foto. Apa kesiri-siri tu je? Eh, Pais, foto, foto. Apa kesiri-siri tu, eh? Eh, Pais, foto gue, eh. Ah, yang kesiri-siri, eh. Eh, mana nak tak ada haji? Ada isi, merenang bawang ni, eh. Ih, Kak. Kak, kenapa ki, Kak? Kak.